El reino de las aves, observación de avifauna. Bienvenido al fascinante reino de las aves. Aquí, cada canto es una melodía, cada plumaje una obra maestra. Observa, escucha y maravíllate. Desde el ruiseñor hasta el majestuoso águila, nuestra avifauna es una sinfonía de vida. Guiados por expertos, descubre especies raras, aprende sus costumbres y contribuye a su conservación. Acompáñanos en este viaje y vive una experiencia única. ¿Te lo vas a perder? El reino de las aves te espera. Súmate a la observación de avifauna y vive la aventura.